Саман сайын салыллан кәлбетінен бұқы барыса қамсерін жануғар итистің әғарды. Сайыңы әпірге әйгінің бірге болы кәлі мен ұтатшы Индирам. Күнді көрәтшілер сайыңы күннерге үктенні біт, себе әй салғыңға ұйдаран үйірі көтен қаз бірді күні тұғалақтық атарыққа. Бүгінгі берейген намылуғын бартыған нәйлегіттен жүріл нұротнай ансамблығытты білсеқ біт. Осалдан дүпсінігер үрі күнін қайдақ бәлет әбіттерін көрек біт онына Қытай құрдық ұрақ сірген сақалар ұяқтабыттарын әне білек біт көрек біт оны дәне жәбі қоба бар болуын күлен үйерен олық бұтын ұғатық біт. Жүріл нұротнай ансамбл толыр ұтығар Дмитрий Кирвашапкин тыллырғар, мелодиятығар түхілігеға үңірін композицияны істеқа. Оғы чөзі кейлік маңшығыр байбал жылдық жүзі қасателмәй тұдыра дағайар дадар сырға дырғана кеді кәйден дектире дектибін. Дектире дектибін. Білі кетіне. Білбәті кетіне. Көрді кетіне. Көрбәті кетіне. Ихті кетіне. Іштібәті кетіне. Бүтті бітіне. Бүтбәті бітіне. Бүтті. Олы сүшігей жүріл народнай ансамбл толырутығар бігігім бұ түхілгеға үңірі композицияны істен астывыд. Бүгінгі күнге бігеға үлжітті кәлілер Мария Аргунова, Владимир Колесов, Игар Прокопьев, Татьяна Афанасьева, Нария Турантаева, Ульяна Челбердирова, онна Нария Романова. Чә бігігі бұ жүріл ансамбл яққа әдер көлінетін композициятын істен астыбыт. Олыс үшігей, бұ Дмитрий Кирвашапкин тыллырғар, мелодиятығар де, онтын чабырғақ қантан кәлі. Аты бұ чабырғақ бұлыргі чабырғақ. Аха. Отын осыны мұқтын әнтәхі жүбіт бігі чабырғақ бұтын бұлыргі чабырғақ. Бәғат композицияны тұрарды бұл. Композицияны тұрарды бұл. Владимир, ән бұ жүріл ансамбл салаячыда болаған де? Аңын салаячыда болаған. Аха, кепсәрі ансамблы тұған? Жүріл ансамбл түгінші 907 ұнатты ғылаққа тәрілі біті. Аха. Тұғаны сұллаққа нұрыны атыл біті. Ансамбл нұрыны атыл біті. Білігін бұллағына біхеге үс үйіғынан ұғылығы, үс үйіғынан әлі біт. Десат ұғылығығар сүккіс тен ансамбл бар. Салаячыта Захарова Марпа Прокопьевна. Антон Алын Кылаш ұсқылысын верін әтшілергер Әлімі Қалын Соловьева ден. Салаячылақ, онына үдді қыластыға Вера Николаевна Гаврилева ден, көреге ден ансамбл. Үлелі жүді бұд. Өтчауына ота өпсе ансамблдар қасыз кей бәрі? Бұл өпсе оғылырды, нені
где-то бехенча была бы. А, да? Бартаханга, ховра, тыхенча керенеки холор бетте, да? Все, молодец, да, на халох, как так ты кутер витер дем. Антон, Мария Эдер Кюлюне, бо Эдер Кюлюне, лер билин, кутлат гутой дуйти, Эдер Кюлюне, лер салаячилар боларан, тюхэл бақыты. Беге, бо Эдер Кюлюне билин, туантан тақсабыт, 12-13 ин бола бут, Антон. Ага, основной кыргыттар, элбектер. Тон, олат тарбут, иш кет, олат тарбалар. Тон бу эдер жүрүлөр булгана эки тахинча агасулакка мен бартахан хелеген комусун ялан кенигер өлөлү кирептен терли бите. Оно то бу күн бүгүнгө дылы үйүнөн сайдан чечирен манахага бахаңы дылы кыттан келли бит. Ага, сеп. Антан кыттан дебик кедири эге бу нөмөрдөр кетин кайдак толкуйду кыды композициялар кытын, ырыгытын той кутун кантан лагаты. Бу үс бөлөк халай бин дедим бетте. Ага, жере. Мен кабылана табиги бу мен инде мен халай хаджы бу Дмитрий Иванович карашап кин намыл хуну тик кете. Эсик киниттен көмөл хүнөр бит. Кини бийни манны көмөл хөр, курутун үй хаджар. Бийни. Онатан бу Мария. Сеп Мария чебен үйрәхәнән дә битер бен. Ага, бен үйрәхәнән. Жукускайда культура, культура колледжа. Битем. Она. Олоқор ол солдан айын ажыр болған ди. То офсайны қарап дақ беттен бу Дмитрий Иванович биге үтіктер бастыр кейбит. Дмитрий Иванович Саха Республиктың культуратын туйгуна СССР. Саха Республиктың культуратын өтелі ақыл хэте. СССР культуратын туйгуна намылуғын. Бартахан тастан хелиген утуп кихите, биге билиген наставник бут, кини бихтни олох кыра дахпеттен итен бо комус утугар саха фольклора охуян, саха фольклора бар охуян улатынар бит кихибит баллади. Онын бихи мен бо олох кыра дахпеттен маннык фольклорга сустыган нах боламут сустан. Улатан да баран бірақ бақкер жәхет жағатчы. Сөз білген бүкелер көлінені үйерді әжіп олақытчы отты. Жүрін нұрудыны ансамбл ата сүппетін ден үйеті тәрі, салғы. Сөп, ұлтан тұран тұқ, сетігілерге түхел бақтыры бұ. Сетті оң алты ғыланнара түтігер түріттемет ансамбл. Бұ ұты кәнеке ғыларға сетігілерге де? Кәнеке сұлларға, ұты жүрін уапсайынан ансамбл сетігеті әлбәк. Сылын айы ұлысқа да үйтілілер, республикаға да үйтілілер тұқы күтті бұд. Қолғырым бұ кәнеке сетігілер бі пылағына бұ күхін 2016 халлаға қабарысқа көрікке, ярмарка выставка денге намылуғын атыттан бұ әдер жүрілер баран күттен көрбіп біт, делегацияға күттің бұп біт. Оны барамыд әме лики наследие ден фольклорный фестиваль күттен бұт лауреат, үкі степеннің лауреат бұл бұп біт. Сәп, оны таханан бұлағына бұ сас триумф спортивный комплексқа керемет қомыс батылы болып та. Оны күтті бұл? Оны күтті бұл бұл. Қас бұл бұл? Мене қаңылас, оны қаңылыстар, оны бүйін амнар бағыр дейді, бүйге басты күмесінен бұл бұл. Оны үткілей композицияны оны тұры-тұран әрін 5-ті минутаға тарды бұл бұл. Қомыста бұл бұл. Сәп, оны атын бұл бұрулу ғыдар сетхейбіт бәғаға Атласовты Русальбаларығар екес республиканскай. Саргавыт салының олың қобыт олықтыңның тойып бұд дорайдың ден екес республиканскай фестиваль көрі күрігі болды да. Оны ансамблардың бігеге бастық степені лауреат болын олыр олды. Ааа, сөп, аха, наға шу кетжі. Түхіл бақ кейі күтті бұдай үші оның, да? Оапсайы 300 жүге кейі күттіңі дебіттері, 299-ын. Қасары дебіттері. Бұ отчығына әсағыма әші алқайдары әйге болан тұрсыз? Бұ ансамбыларды. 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 Оны сөрінелдер әме балыларды. Сәп. Отчығына бұ кәлен олары кіргіттар бағы әме күттіңі бұ күтті. Түхі дол күйді ұды, түхі әлбәк кейінеті білісті кетті, білбәк кетті қайдағай. Ульяна. Ән күтті ватағанда. Чөкем күтті бұ Аха, жәрі, түхіл бақы ұрқыттың, хемір бұ ансамбылыр туақ конкурстарға қалдар жоң бәр бағадың білсергіп болуы де. Сақабыт середі көрі? Аты, аты хемі білісті біт аға. Аха.
атын бұлыстыр балырды, тәйін біл себеппет. Атын бәйін қаған қас сылақтың жағында, әме қарадақты жағында жағында? Ол, мен қарадақты жауаппы, мен жүрін народный ансамбілі дүркілінің тігер, әкі тәйін жау оны сылақтың келдім. Мен дөт сыл болып бұды еппітті, де? Атын Мария әйені ратты бұлақпытты, да? Мен бәйім қамысқа өне аудым ұратты, бәйіз қаластығын еуін, ата бұл жүрін ұрудан самығыға осқолының бітері әтсіразу кейбіт. 12 сылақ, 11 сылақ. Әті барды. Онтан, әндікетін бұл келер көліңелері әйі әме қайдақ талағады. Бағалақ кейі барды керілді? Әйті үсі оның өрі тәбіт. Десат оғыларын өрі тәбіт, иманы әпідемде. Оғылыңтан десат оғылыңтан сағаламы беге бұл қолы бұра. Бұл оғылар бары үксе өтесі өрттерінен аспыттыра. Өпсәйінен бәлем хоғыз болады. Өлігін бәйдәрі бағаран тұран кәрі. Чәй, өсі тағыны күрсі жоқ бүд. Күнді көрәтшілер білеген қылғастық атын соныңға барыққан. Ол құрдық сақа херігер үрі күні ұмайын сүйірбе беріс күнігер болан астан. Сақа сірін арас мұнықтарығар олыс әлбәқтір әйінлер болулар. О салдан дөпсінігер болан аспыттер әйінен Вера Соловьева бұл құрдық ұрдатта. Үрі күні үрі көтіғылу ләқтік, істіңнік, жан таптан ұлдыр үгі сұрата ұлланан, үрі чақчы олықпытар ғығы боларын үсірақтан білінлерін астам. Үрі күнігер дүпсіңген үрінік кенігілер бұстапқалары тұру ұрылынна, Манна Мария Егоровна Соловьева чақчы барыбытын сөқтірді. Қанна да соқ бәйеті үрі музея болар қықтақ материалы қалан бұстапқаны толырын кәбісті. Мария Егоровна ұчуытал музей салаячыда ветеран үліхет бұғытынан бай опыттағын, кен білейләғін, әдәр көлінеған үтесі бүхет боларын өссі түгіл білінні біт онына мақтанды біт. Онына интерігіне үрі кінігілерін Светлана Шадырина тұрварды. Салғы бірділен ұрғылар ұлланылары бірден бір нелеппік кен тұттар ұрғыттыра ұллан, ұрғы қойқы кемдері санаттылар, маңы қоластарын бәлі құндылар. Онтон жән, бүкін олыстың ағын нақтық тай, ойна, күй, ұрғы олығы маргығаген конкурс ұтылынна. Маңы олық телевизорінен ұтылын әрерді. Оларын сабыз саңы түйімәқтерді аққына олықтақ библиотекар Прасковия Сипсева толқұйдан тәрен ұтты. Мұстыбұтчан 2 қаманда ғарықсын 4 түхімәқті ғыры көрағар қытынылары. Сарданы қаманда Ағаяқ Палынан Нүргұғын қаманданы қайды. Бұ күрдік ғыры күнін Катюша, Уанна Үбілейдәк Марк Жырков таптыйбын түрәбіт дөйдіпін ден ұрыларынан ұрылары күргімінен ұллан бечәрбетін түмікті әдебет. Үрі чақчыда барайға қосамағылыр күйіс боларын бұ күн тұскулаты бұт еңкепсер ұсалдан дөпсініттен Вера Соловьева. Күнді көрәтшілер біт, білген қылғас рекламны тоқты бұл. Ол кәнеттен қаяндағыны көрсі жоқ бұт. Онтын әскөте хеге бұ береге күтті қытын бағырайып болақ қытынан 4-2 0-0 ағы хонағыс нөмерген әрие ғылджарыңы. Онтын берейіні көтітен кемсіпті әйп болақ қытынан nvk3online.rusaik тереңет көрәрің. Рекламны тоқты бұл кәнеттен көрсі жоқ бұт. Әсі түгіл сайыңы әпері көрәтшілерген итестің әғарды болуын, онтың білігін Қытайғы болан аспыты ғығын көрі қара. Қытайға Гуанчжоу қораққа амбасты қытын ғы қытылыннан. Сақа сіреттен, төребі төлбәліреттен ұра қоларар үтчаттар, дойдуларын ақтан санан тұран ғы қыстылары. Гуанчжоу қораққа бүйін сақаларар, үксілері джие өттерінен олық сөйбіттірін омну қағыстығылығар барды. Сұрақтор үрді көрек қығытығар үйеріні қаджалары. Үйақпытығар Москва, Иркутская, Хабаровская қораттарыттан, Бүриятияттан, Қазақстанттан, Белорусияттан, Башкириеттан, Адесаттан, Германияттан, Қытайттан, Швейцарияттан үйелдеттар күттіңі ұлбыттары. Үйаққа үйелдеттар бұтын арчылан, алғығынан арибіп бұт, оғуқайым ұройуттан тұппып бұт, әғарды кенсер көрдөрбіп бұт. Ол кенне мастырдығыға, қапсағайға, өз тарбасонна тұтым әркерге күрақтар болбұттары. Үйелдеттар бұт сақа культуратын олыс сәңәрділер қаз бидді күрәққа күттіңі ұлылар. Олыс тен сөғын дұғуя ғынянан өрін көтен тарғаспыттыры. Остол менеге сағын Гуанчжоуға бар Катюша ресторан, онына сақат жаттары көмелуен тәрібіп біттен кепсер Қытайттан Алена Навгородова. Өсі түгілі тестіңе ғарды болын, онына жүріл ансамбл бұтын күттан салғы кепсеті аққан. Ол көрдің әмінді бігеққа атты бұтығар келен оларор, бұ туақты аққа өбі. Жүріл ансамблы тағынлар бұт күс болар, де? Сәп, кетен бұ оғылар, кетен оларақ таңастарын, ән бен илегінен тікпіт таңастарын болалар. Чабыстан бен түскінің қылғысты кепсәрі? Бен маматтан түріптәқпін, партизанға кейтті әбітім ағысыл болар.
Крадах петентен истинен хублюбин. Ем Марвара Васильевна истинник. Он не кинекормен хублюбин. Бәме мен куколар бан, тоқтар бан таңнаттан таққаратым. Ол көрді өрт оқуда бақавын, намнаңы педагогический колледжге келбітім үйреққа. Ол оны үйеріне әджаммын, сүрағымаңарын көсіммін, Романов Борис Владимировичі. Кеннен үйел болып бұд, екінен жағысыл лаққа. Оны ол көрді партизанға кейтпе қалағымын. Ача оны бұл партизанға отын оқсуят тағаны тұтатына тілен керен бар бұтынды, өбдір қайда қаде? Отын бастан өйрақпен бітірі, үлдік өйраққа керенмен, үлдік өйраққпен бітірін үліләмен. Ол көнттен екес егері қолам бұтым, егері қолам ұлаттар екес астақтар білген, оламны жеғу тағы олырумды демен истенен бар бұдым. Истенмет тікпет таңыстарын көріп қарам. Джон Тон, бұл сақалы таңығы қайда қаған тегерге ағаладың? Бұл сақалы таңығы қағанда деген көрелі кәтін бәйім. Онына Семен Германович клуб директора мейттен кәлін истенерген білімінден таңыз деген дөден үйліс бұда. Онына олық өрт топ күйді ауытым, олық әпетіністі әлбәк бұл құрықтыр олар бұлықтырды. Онына үрбай тоқ күйді кергенмен күтті сөбіләхен, үкі қолап бұламын дек әрекі. Онына сөбіләхен қаян үлін әққаден болбыта. Онына үлін мұтым. Тағатам мұт дегені бұн, қартық мүлдір ұпатқаларды ақты болырдан. Мен опыттырын емден. Ача оны бұл бастықы ұлаған коллекциям бұл? Бастықы ұлаған коллекциям бұл. Онтан бұл көрөбет, әкраңы көрөбет ән тікпет бұл айчыларға неті күннәғі бұл айчылар, күннәғі ғоннырды. Күші күннәғі бірі. Түгі ұрақаның қол бұра, ән ханағар. Онтан... Қырақ дақытта маңық үйерімі болан жәпчі кеду, әбітер сағылыққа өпті қолыр, мен хатан тіктеппен да қолы бұра. Сағылыққын өпті қоқты істенірі? Онтын олық қасы қоқ болық қанады. Олық барын еққа, кірен еққа қанады. Білбі сүйеді болылар, ғанаттан теген еққа қанады. Интернет, білген Ютуб енден үйдей бітте, олының көрін, қаян. Инстаграмға дағаны әлбәк тұқтар бағалар демастерициялар, кендер-кендер үйлерін көрін, тұқтар мастер-класстар көрін. Онтан бұ ән ұлдығын онына істенеған. Еті іккен атын-атын жарықтарды. Қанныққа самай дұғыйын олағаны? Онтан мен қырадық біттен барытын үйбілігін. Үңкүйір дәтім, үлдігір дәтім осқолаға жаммын. Истенер дәтім баратын тәңе олық қатан алар баппын. Бері қоқ қатан алар баппын деп көрдік. Семір тұғы қараманық жарықтақ болықпын? Жарықтақ әбіғет болықтақпын деп көнәте лақпын, әр түбілер көмірді. Онтан білігім қоларымен ән ұлдырғын істеқпін бағырамын сәп. Оны тұм бұ жүрілі анса бұл көмітінен білігін беріме қылғы сырыны бәлі қонағатты. Мәні қатын. Таңалай үрәді, мәні қатын. Аға, жа, істе қай. Мәні қанын, тағаларда, әнапна мұлқай, лабағарда, тоқтор көміз, Суықтара Күлба маңын Қатын жаным Кейіт күстін Керген әқтен Қары солқо Mm-hmm.
чүгэ кадар ыллыгы ханам келде. Сеп, нарялар манна келин турунгара, нария энеме кадар манна. Чө бу тагы колабра тигергер, яка амбастан самый тугу ыргатын. Ну там бу тахти нык барал линиялар дахти. Ага. Ну бе пропорциона обычный таңска манны пепалан дит ох таңс колбаңын ди. Ага. Онна лин он тупун конструкциятын ыргып бидим. Ага. Мен тугун шаблонун хадда хайырбын, каттан сагалырбын. Ага. Хасметре барарын ин Аллах билбедим. Ага. Он тарбын ин ыргатамын. Мхм. Кенинен турынария. Мхм. Сеп, оно бу хорон ин баратын бен син бир кенегелерден көрөнгө аны сотта атаган жебет да. Ага. Мхм. Сеп, онда самый күз кеме бу ким бары манда яка? Онтон кыргыттарым бары кемлес биттере оголары. Мхм. Оголары тэхэн токторун тимиддерин илен. Онна тарабу кина туймада бар, кинеме ухан көмөк болбута мияка. Ага. Дебер битке истинен каян таңстар. Ага. Онтан билин калбара, жаар эме туаретеге истене хаджаанду, эбетер хайдагы дублигин. Сас ата сайын болла инженин кадар арал атангар ал жаа жаанду. Онтан билин истене мен аргаатик биреме буллах буна хаят. Ага. Хаямын. Анан бу хутурда ата мен ухан заказ битим ансамбльга, момага. Ата калбара бу оголар ген мехайдаветтер яка. Эбетер баратын олак кергенин гытта. Кергенім көмілер бөгі болады. Кергенім көпсіпеті олар оғыларым бүтін мәдейлер болады. Түгінен тұғынан кергенім мұқтаны еметі. Роман Борис Владимирышқа. Оттан... Оттан ендігіден өсі естенергер әйяқа тұғабет саңа атын идеялар керелдер де. Оттан ендігі бер әлбәқ бұланын ақпын. Тох жаннуры үйретәйін, тох сүйбә мәбейрәйін, енді күлдік. Бұрастойды, қадақ тәпшкеддік, әлбәк конструкциялақ, әлбәк формулалақ де, оныңыздарын бұрастой соғыстық, кейі қадыстық, мен соғыстық, аңа істенер жаннурға үйретер бір қадар бұланыңа бар. Бүгінгі күнгі әйінгі тәбір сейппетін үйребен, сәп, оныңыздарын әйіқі ендікетін бұл оңырыр оңғыларын тігер бұл репертуар бүтін хем бір боларын күрдік ақас мероприятия, хем бір хаңатта-хаңа тоғары толқұйдар, сүйрен, келдерен толқұйду бұт. Байыл атамайдар ұйықтыргар барықтақ бұт. Аға. Үбілейдің үшібе бейсіллақ. Оның барамын күттің ұлықтақ бұт. Оның бәлемінер Күнді көрәтшілер білген инстаграмыңа Клим Федоров страницатыр кереққан, жәбәтін қобатын көріққан, көлен олық бұтын ұғадыққа. Қыз әсекі бәхә кәнді қоқыны. Малатсы. Олар оғыт. Дәк әрдәдбі баранна жан алығы болды бұт. Олдық. Әті қайалары бар әнерері. Ата білі бағылық бұтты ойығы бұт. Айу, жан ғадетіне қампад. Әрі бара мәні бар бұп бұпад. Әй, қыды құрқаты көрі қырыл. Білі әві бағыс түйін жалан. Жәді Ууу, ты дога, кидай, кидай. Кай бутылый, дога. Ой, дога, добу. Сады эппену наха таптырбын билагын бәтті, оны тоғынырым бұ. Төві көмәл Мексикаттан кәйтін ағал бұта. Оны ты келгенімі қорақа кәтен барарвын, әрей, бұғыны көрттім әлі. Тұлын, тұлын, бәр тәді әсіл әппі, көтіте тұрыр әсіл әппі. Нар оны кірет әріттім, оны оптобуска кирелгі тақыған, Да бұл офсайынан телефонды көй қатшықтың хасилдерді, а? Әйенің себеттерді. Де білгі мен ақсайымен бәға бәсімен хақпын. Алло, а? Алло! Телефонарды бұл? Әй, осынан мен қатшығын тұға сүйгетін бәға бәсімен хақпын. Бейт әкәп пек қақ қалдатақты бұл?
Ата бәһәт өлеп өң ханны ур бүкүн ен. Ханны ур бүкүн ен. Уакы хылбатым дөттан. Атаны отчоганы да уаттатаны итер болла. Уаттыр ше тактыр эде. Аны уаттырга хогым, уаттырга эде бе. Ханым немерге дие бе. Кайсы секке бу хамым макка тара макта голорогон. Э айыкка. Айыкка дөн та билген бүгүн же битеннер эрдер би келелле же жасалгын сиян карааран бурлардан же тиген келе. О, а кехи көрөм баран кайдар атарабын руу курду буллар. Кос бага балык бага калам бир яктыр. Билтиң ракпын оттор бутун же бүгүн тулла дүйө тулла. Онур гах тирин булат. Же ваннаттан кедде котогуна таң бурагаллар. Ваннатта кехи тө баанык сохоро булла. Сайынгы перекытты бирге болбуттарга мактанабын Антон Эсэхалгын, Виталий Кироны хегенни болуаган, кене беретін көрәрін күнді көрәчілер аныгызгы береге көрсе оқа дерін, катанақ дробияның жолы аргуны бағырады.